السلفية. Ассаламу Ӏалайкум, ИбрахӀим нана. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, шайх, муха ду хьал де? Марша вогӀийла хьо тхан йиша. АллахӀе ас доьху вай мархин беттигане дахар, оцу мархин баттахь гечдина хьалхадитинчарах вай дар. Амин. Шайх, сан цхьа хаттар дара. Со 55 шо долуш йоккха зуда ю. АллахӀ Дала дуккха дуьненан даьхни даларца дика динера суна. Оцу тӀехь ас Далла хастам бо. Иштта сан ши кӀант, цхьа йоӀ ду. Со чӀогӀа сайн доьзална оьгӀазъяхна яра, яхарх сов, цара со еха гӀортар бахьана долуш. И бахьана долуш Дала сайга барт хаттам кхоьру со, царна оьгӀазъяхар бахьана долуш. Сан доьзал со еха гӀоьртинера, сан даьхни бахьана долуш. Тахана со чӀогӀа цомгуш ю. Сайн цомгуш хилар сайн доьзал хьалха хьулдинера ас, со ергахь церан аьтто ца балийтар дуьхьа. И шайтӀа даим наха гӀониг хьоьхуш ду. Со ницкъ ма-кхоччу Далла Ӏибадат дан гӀерташ яра хӀокху дуьнен чохь, диканиг дан гӀертарций, гӀониг дитарций. Со ялсамане яха къахьоьгуш яра со. Дала Къуръанчу аьлла долу аятах тасаяла гӀерташ яра со. И эхарт гӀоле ду шуна, даим лаьттарг ду шуна аьлла долу. Шайх, хӀинца царна оьгӀазъяхар бахьана долуш сайга барт хаттам кхоьру со. Ас хӀун дан деза техьа? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Шайх, вай вовшийн дика хиларх а, иштта мархин баттан дезалх а лаьцна дуьйцуш дара. Иштта хӀинца хӀокху вай йиша дина долчу хаттарна жоп лахьара ахь, шайх. ВаллахӀи, хӀокху вай йиша дуьйцуш дерг доккха хӀума ду хӀара. ВаллахӀи, сан даг чу цкъа а ца деана, шен ненаца оццул гӀо хир бу аьлла доьзал. Иштта гӀо муха хир ву техьа шен ненаца, дуьненан даьхни бахьана долуш? ХӀай сан сийлахь йиша, АллахӀе ас доьху хьан доьзалца юкъаметиг тояр. АллахӀе ас доьху хьуна йоккха ял ялар, хьан къиношна гечдар, хьуна АллахӀ Дала сихонца дарба доссадар, хьан доьзал нийсонна тӀехь нисбар, нагахь санна ахь хьахийнарг. Хьан доьзална оьгӀазъяхарца АллахӀе ас доьху хьан даг чу нийсо тасар, хьан даг чу синтем боссабар, хьуна сихонца дарба дар. Нагахь санна хьан доьзало дина бохуш дерг, ахь ма боху и бакъ делахь, хьо еха гӀортарца. Ахь вайга хьахийнарг иштта ахь ма диц делахь, АллахӀе ас доьху хьан доьзал нийсонна тӀехь нисбар, хьоьца уьш дика бар, хьоьца уьш кӀеда-мерза бар. ХӀай сан сийлахь вежарий, валлахӀи, суна доккха къа ца довзу шуна. Ширк дар дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, Делан фарзаш дитар дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, ден-ненан гӀо хилар доккха къа ца довзу суна. ХӀай Делан лай, и хьан да-нана, хьан ялсамани, хьан жоьжахати ю хьуна. Хьо ларлолахь уьш бахьана долуш хьо жоьжахати вахарх. И хьан нана, хьо шен кийрахь лелийна исс баттахь. Хьо валарна кхоьруш ларвина цо. Ша хьо дуьнен чу ваккхачу хенахь, ша а валарна, яларна кхоьруш. Иштта цхьаьна хьо кхиийна цо, хьо винчул тӀаьхьа, шен накхох вакхош лелийна цо шина шарахь хьо. Шен цӀийх схьайолуш, шен дегӀах схьайолуш йолу шурица хьо кхиийна цо. Хьо къонах хиллалц, хьо воккха хиллалц, хьан велар, хьан гӀайгӀане хилар, шен самукъа долуш гӀайгӀа йолуш, хьо воккха хилча, хьан нана гӀелъелча, и цомгуш хилла гӀийла йисча, хӀара бу ахь цунна беш болу бекхам. Хьо цуьнца дика хилар метта, хьо кӀеда-мерза хилар метта, хӀара бу ахь цунна беш болу бекхам. АллахӀ Дала ден-ненаца дика хила ма аьлла вайца, охьатаӀе кӀеда-мерза хила ма аьлла вайга.